Nou bilten nouvel, bonswar, i pran mwan en gran plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 26 Zen, e nou konmans avek gran tit parey labitid. Dan nouvel tanto, i annan Expo Zibile Lendepandans ki'n ofisyelman ouver par Prezidan Patrick Herminie dan en seremoni ki'n fer tar apremidi. Departman Ladministrasyon Piblik in rekonnet plis ki 200 zofisye piblik ki'n dedye plis ki 40 an zot lavi o servis Sesel. Lofis Premyer Dam ansanm avek Komite Dyaspora in fer linogirasyon en skilptir lar kot son lofis. Touzour dan bilten, en legzibisyon in demontre bann servis ki APDAR i ofer, en legzibisyon ki'n komemor Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal. Sa dife brousay ki ti pe pran Carana ozordi in fini tenyen, e Lazans Servis Tenny Dife pe demann dimoun pour respekte sa ban ki an fors pour pa alim okenn dife deor la pandan sa letan vandswet. Aprezan, al lo bann reportaz pour sa bilten. Expo Zibile Lendepandans Sesel in ofisyelman ouver ozordi tar apremidi. Sa in pandan seremoni ki'n fer dan larantre Konpleks Sportif Roche Caiman. Sa seremoni in deroul devan bann envite distenge ki ti enkli Prezidan Larepiblik. Sa Expo Zibile pe komemor 50 an lendepandans Sesel. Seremoni louvertir Expo Zibile Lendepandans in deroul avek plizyer performans, lanmizik, sanson e poenm. Ziggy Adam in perform en sanson patriyotik, son prop konpozisyon, Nou La, pour sa lokazyon. Nou la, wi nou la, bor difen, distrik pa lwen, lwen gro map nou en pti pwen. Nou la, wi nou la, nou problenm i pti, nou pa vann fizi, dan sa gro monn nou vreman pti, me nou la. Osi pandan sa seremoni, de santer in ganny rekonpanse pour zot sanson lo lendepandans Sesel ki ti'n vin e ankor vreman popiler. Sa i John Wades e Kevin Ratt. Se Prezidan Herminie ki'n prezant zot avek en tokenn lapresyasyon. Bann Seselwa ki'n selebre oubyen pou selebre zot laniverser 50 an sa lannen in ganny loner pour ansanm avek Prezidan Herminie koup gato ki'n fer spesyalman pour sa lafet 50 an lendepandans. Dan son diskour pour louvertir sa expo, Minis Prensipal, ki osi Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti fer remarke ki la ki nou pe selebre zibile lor nou lendepandans, nou pe rasanble pa zis pour reflekte lo progre ki Sesel in fer pandan sa dernyen 50 an, me osi pour get devan pour sa Sesel ki nou pe batir pour sa prosen 50 an. This Jubilee Expo is a symbol of that future. It showcases the ingenuity of entrepreneurs, the determination of our farmers, the creativity of our innovators, and the limitless potential of our people. 50 years ago, our forefathers raised the flag of an independent Seychelles, with hope in their hearts and confidence in the future. Today, it is our responsibility to ensure that the future generation inherits a country that is stronger, more prosperous, and more technologically advanced than the one we inherited. Minis Cosgrow fer resorti ki lemonn otour nou pe sanze a en pa san presedans, kot lentelizans artifisyel pou sanz bann lekonomi, teknolozi nimerik pe transform bann lekonomi e linovasyon pe redefinir mannyer bann pei i fer konpetisyon avek kanmarad e prospere. The question before us is simple. Will Seychelles merely witness the changes, or will we help to shape them? Our answer must be clear and absolute. We choose innovation, we choose progress, we choose technology, we choose competitiveness, and we choose success. The future does not belong to those who wait for opportunities, it belongs to those who create them. Sete Prezidan Dokter Patrick Herminie ki ti ofisyelman deklar sa Expo Zibile 50 an Lendepandans 2026 ouver par alim bann lalimyer ki pe dekor sa expo. Apre louvertir ofisyel, bann envite distenge in fer en letour pour zot vwar en pe bann stall ki annan dan sa expo. Byen avan sa louvertir ofisyel, bann preparasyon pour sa expo ti'n konmanse boner bomaten. Dan sa en reportaz, se bann gran lakonpannyen ki ti pe fer sir ki tou ti an plas pour sa aktivite. Son marto ti rezonnen an deor Stad Linite bomaten, anmezir ki bann travayer diferan lorganizasyon, enkli bann gro lakonpannyen, ti pe degaze pour konplet preparasyon avan louvertir Jubilee Expo. Parmi ti lakonpannyen UCPS, kot bann lekip ti pe okipe pe penn, met ansanm bann diferan display e pozisyonn bann masin konstriksyon ki pou form parti zot prezantasyon ler laport i ouver avek piblik. UCPS i la depi 1970, so sa lannen fer nou 56 an. E nou ti vwar li enportan ki nou prezan ozordi akoz i vreman en moman patriyotik pour nou pei antye, pour nou fer sir ki nou tou nou share that identity that we proud of sa nou pei. E nou ti oule montre sa diversifikasyon ki annan pa zis makadanm avek lapousyer, avek blok, me nou osi annan sa kote kot i annan bann heavy duty equipment, pour vwar i annan en D6 bulldozer, ki mon krwar bann marmay pou vreman kontan pour vin pran portre ladan, e kekfwa nou ava konmans met sa lanvi pour zot join the team one day. I enportan ki the next generation comes and join the forces. Ti osi annan en cherry picker, en excavator e pli gro crane ki annan Sesel avek en kapasite 90 tonn. Pozisyonnen anler lo bout lebra sa crane ti en paviyon Sesel. Nou ti oule montre ki the reach capacity ki sa crane i annan, i kapab extend son boom very, very long. E nou ti oule met senbolikman flag Seselwa on the highest potential height pour li flote dan divan, pour nou tou ganny sa moman patriyotik pour vwar li anler. E nou fyer, e nou paviyon i ava flote throughout the whole festive season. De trwa stall pli lwen, en dernyen sir ti pe ganny met anpandan, bann pti lazisteman ti pe ganny fer e bann travayer ti pe fer bann netwayaz dernyen minit ler ki nou lekip ti pas kot stall IDC. Apre plizyer lannen ki zot pa'n partisip dan sa expo, sa lannen IDC i retournen avek en prezantasyon ki demontre son listwar, son travay ki'n fer lo bann zil elwanye e rol ki i kontinyen zwe dan bann sekter tel ki lavyasyon e lamarin. Larantre stall IDC pran laform en gran kaz tradisyonnel ki donn en vi lo en backdrop lakot zil Coëtivy avek en far ki pe debout zis obor konman en omaz lavi lo bann zil elwanye Sesel. Grand Case, lontan se bann propriyeter zil ki ti reste dan Grand Case. E Grand Case i pa ti zis plase nenport ki bor lo zil, i ti plase dan landrwa stratezik. Sa propriyeter zil i ti kapab vwar Cour de la Chaussée. Apre i ti kapab vwar osi diferan kote son plantasyon, son bann travayer, etsetera. Sa far li, anfet i en restoran li. Selman akoz nou'n fer li dan laform en far, se ankor i anmenn sa laspe listwar. Lontan, ankor, ti napa avyon, tou tranzaksyon ant Mahé avek bann lezot zil ti fer par bato. E far ti enportan li akoz bann dimoun ti bezwen pran zot pozisyon ler zot pe koste zil, etsetera. Apre nou annan bann meb, bann meb osi ki GICC in fer, ki an vant, sofa, set latab, sez, etsetera. E spesyalman pour Expo, nou pe fer zoli pti discount pour piblik pandan sa bann de trwa zour la ki la, ant 10 a 30% discount lo tou bann prodwi meb ki nou pe vann. In annan bokou prezantasyon ki pe rann omaz lepase, me ti osi annan bann ki pe konsantre lo lavenir pei. Ler ki nou lekip ti pas kot Lafwar Inovasyon e Teknolozi, bann partisipan ti ankor pe aranz zot prezantasyon e teste bann lekipman. En stall ki ti pe byen atir latansyon, menm si lafwar pa ti ankor ouver, ti stall SPTC, kot zot in servi en replika devan en bis pour zot prezantasyon. Zot in osi azout en volan konplet avek son pano kontrol avek lentansyon montre piblik ki mannyer sistenm transpor piblik i marse. Display ozordi nou pe montre basically tou bann lekipman ki nou annan pour fer sistenm bis marse. Nou annan bann sistenm ki available already dan bis. Apre nou annan bann sistenm ki pe siport nou loperasyon bis par deryer. E dimoun ki vin vizit nou pou kapab war nou laplikasyon, nou pou demontre zot tou bann abilite nou laplikasyon, servi QR code, me pou kapab transfer from one application pour en lot. Apre nou pou montre zot byensir bann sistenm ki nou annan lo bis, ki mannyer i fonksyonnen, ki mannyer i marse. Nou pou montre zot en pe CCTV ki nou annan dan nou bis, e pou eksplik zot ki lenportans ki nou annan sa, etsetera. Apre nou entrodwir osi destination display ki nou annan lo terminal, ki dimoun lo terminal i kapab vwar lo screen bann departure details, ki bis ki pe ale, and so on and so forth. E byensir, lot atraksyon ki nou annan, se nou bis elektrik ki pe vini byento. E sa nou annan en feature video ki nou pe montre bann piblik ki pou vin vizit nou. Sorti kot bann gro masin konstriksyon, bann zistwar sorti lo bann zil elwanye e en apersi lo bann teknolozi lavenir, Jubilee Expo pour sa lannen i ekspekte anmenn en leksperyans ki demontre en parkour dan lepase, prezan e lavenir pei. E dan sa expo, i osi annan en gran kantite prodwi agrikol. Sa i diferan kalite legim, fri, ensi byen ki bann zannimo. I osi annan stall kot kapab ganny lenformasyon lo diferan sekter lagrikiltir. Dan sa lespas ki baliz avek semen Roche Caiman, i landrwa kot bann fermye pe okipe. Konman mon'n vini, mon'n byen atire avek bann kabri, bann bef, me kot sa madanm la, Madanm Anta, mon'n vwar en pye zoranz. Mon ti a kontan konnen ki mannyer sa pye zoranz i apele e akoz in aporte ankor byen ptipti. Sa pye zoranz, en zoranz po fin. Nou pa'n grefye, me nou'n fer li proven. Savedir mon'n fer li lo son mother ki pe deza raporte. Prezan sak fwa mon mother pou aporte, li osi pou bezwen raporte. E akoz ou'n deside partisip dan expo sa lannen? Normalman, toultan, ler i fer bann gran show, nou partisipe. E menm ler i fer bann show lagrikiltir an Oktob, Novanm, nou toultan partisipe. Isi, mon vwar bann bred. Mon sipoze krwar sa bann bred ki annan en pti gou anmer avek li. Bred, i pa zis en manze. Bred i en medisinal, si ou konn servi li, si ou konn organiz li. Parey sa ki la, ki nou dir sa bred anmer, me i pa sitan anmer li. Nou kapab pran zis son baton, bwi li, nou bwar li tyed. Apre ou menm ou ava dir mwan son rezilta, son lefe. Touzour dan sa landrwa ki ti'n tro pti pour kantite keksoz ki ti la, ti plizyer kalite legim, bann bal fimye, sa ki nou ti vwar. Sa ti anmenmtan ki serten lezot ti ankor pe met zot bann prodwi dan stall. Tomat, annan brenzel, annan piman, annan pye, ki'n fini aporte tou. Sa pour tou bann diferan dimoun ki anvi aste. Apre nou annan bann pti plan, bann dimoun ki anvi konmans al plante. Pa tou dimoun ki kontan en pye, en pye. Dimoun ki kontan pti plan, al plante menm li, pour li pran swen avek, pour li monte. Apre nou establi en landrwa la, zis nou fer demonstrasyon. Ler dimoun i aste plan ek nou, nou le ki sa dimoun i aste sa plan, i al plante pour li gannyen. E nou montre bann dimoun ki mannyer pour plante, ki mannyer pour pran swen avek, ziska ler i fer son harvest pour li manze. Bann kalite bannann ki ou annan la? Bannann lil, bannann kare, bannann dwa. Avek en pe zavoka zoranz, tamaren. Mon war bann zoli fler, bann fler rar. Wi, mon sa la la. Koz en pti pe lo sa bann fler. Sa, mon pa konnen koman i apele non, son non, sa kaktis, sepa kwa, pa konnen non. Dalia, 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 dalia roz, dalia blan, dalia somon, dalia mov, tokmaya, pisandi, lanman, zenzanm, safran pour met dan bonit, fer kari bonit, met safran ladan, safran lokal. Ek son pti piman kabri, piman kabri, piman mentan, i al tou. Mayok dou, mayok anmer, mayok lawet, ankor bwin tou. Apard fri, legim, i osi annan bann plan ki dimoun i kapab aste. Pour bann ki kontan fler, la osi, i annan en gran varyete. I parey avek bann plan fri ek legim ti an vant. Wi, i en keksoz ki mon kontan, i dan nou, nou fanmir i ladan, e i en keksoz lontan, mon manman osi in enkilke nou ladan prezan. I reste en keksoz ki dan nou, sak fwa letan i arive nou partisipe, e nou pa le manke konmsi, otan ki nou kapab fer li, nou fer li. Touzour dan sa konpleks, i annan en gran lespas osi, selman pour Departman Lagrikiltir. Zofisye Senior Kominikasyon Departman Lagrikiltir, Barbara Jean-Baptiste, i dir ki zot pe mont en legzibisyon ansanm avek Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir. Isi, nou pou vwar bann section booth ki zot pe eksplik zot listwar, zot evolisyon, now avek future. So, savedir tou bann section booth ki isi andan, li menm li ki fer sa Departman Lagrikiltir. E osi, nou pou annan bann sistenm la ki pou an plas byento, ki bann dimoun pou vwar ki mannyer sa bann sistenm i ganny enplimante. Parey la ou pou vwar nou annan model gabion, nou pou montre zot ki mannyer i fer sa sistenm gabion. E sa i montre ou evolisyon dan lagrikiltir. Savedir tou sa bann seksyon ki la dan sa exhibition marquee, zot ki fer Departman Lagrikiltir marse. Savedir ler en dimoun pou antre la, i pou vwar fonksyon Departman Lagrikiltir on a daily basis. E menm i pou ganny bann lenformasyon about listwar, now avek fitir Departman Lagrikiltir. Lotorite prizon osi in dan en stall avek bann travay ki bann kondannen in fer. Sa i form par nou bann progranm, dan nou bann progranm reabilitasyon ki nou fer, i bann progranm ki nou fer anndan dan prizon, pa bann ki dimoun i al, bann manrmay i al deor, bann progranm ki nou apel sa Program One. So, sa i bann prodwi ki nou bann kondannen i fer. Parey sa bann sak, goni, diferan kalite, bann zorye, so pou war bann prodwi ki nou ganny display, ki nou bann kliyan i fer, e la i annan en portre deryer ki display en pti pe nou bann progranm ki nou annan kot prizon. Latraksyon sa landrwa i osi bann zannimo. Byen bomaten, zimaz ki nou rekorde ti en kabri ki paret pa ti tro kontan pou rantre dan son nouvo lakour ki pou sa prosen de trwa zour. Kanta sa bef, ki ti tre kontan nou prezans, i fer li byen alez. Ti osi annan bann volay. E apard ki lagrikiltir ek ortikiltir, i osi annan lezot lorganizasyon e lotorite biznes ki pe pran par dan sa expo pou komemor 50 an lendepandans. Laplipar ti pe demontre zot evolisyon, partaz lenformasyon e ankouraz bann zenn pou pran en karyer dan sa domenn ki zot deza ladan. Pirog Clé des Îles ki bann peser i ankor pe servi pour lapes makro Beau Vallon, aquarium ranpli avek bann pti pwason e bann diferan prodwi pwason an vant, i parmi bann latraksyon ki Lotorite Lapes in vin avek dan expo sa lannen. Nou pe montre en pe sa listwar par deryer lendistri lapes Sesel, son evolisyon, ki mannyer ti konmanse e ki mannyer i ete ozordi, e osi nou vizyon pour lefitir ki aquaculture. Nou osi annan bann diferan prodwi pwason, kot nou osi nou pe promouvwar manz pwason konman en sours protein. Alors nou pou vann bann pti kanape, bann diferan prodwi ki nou menm nou SFA nou'n vin avek, ki osi nou pou annan bann manrmay lekol maritim ki'n ed nou pour nou prepar sa bann kanape e ki pe ed nou pour nou vann osi. Kanta SEPEC li, in vin demontre zot evolisyon pandan sa dernyen 40 an. Sa i enkli bann lenstriman ki zot servi avek karbiran ki zot enporte e vann lo marse. Ler mon war sa se fuel oil. Sa kouler akoz sa se heavy fuel oil ki PUC i servi pour zener elektrisite. Sa se diesel, diesel low sulfur ki bann masin ki servi diesel i servi, kanmiyon, trakter, whatever. Sa se unleaded gasoline pour bann veikil ki en pe pli light. Sa se jet fuel, aviation fuel, Jet A1 pour avyon, ki servi lamasin turbo turbine, turboprop. E sa se aviation gasoline. Sa i ganny servi dan bann avyon avek masin piston. Lo son kote, Labank Santral anba en progranm nasyonal pe servi sa loportinite pour pas bann lenformasyon avek piblik an sa ki konsern ledikasyon finansyel. Par egzanp, ki mannyer ou pou mazin bouz lo bann servis digital, ki mannyer ou pou protez ou online, ou pou servi bann servis digital. E vi ki nou pe koz digital online, ki mannyer ou pou fer sir ki ou pa les ou ganny scam. Pe demann zot, nou fer en pti quiz, nou pe demann zot bann kestyon pour gete how far zot aware lo bann keksoz finansyel, e nou pe osi donn zot lenformasyon. E avek zot partisipasyon, nou pe donn zot en pti token ki normalman nou donnen dan nou bann aktivite ki nou fer. E sa bann token i osi annan bann mesaz lo la, ki, eski zot annan sa token pour zot servi, me i osi kontinyelman donn zot sa mesaz. SACOS li pe ofer bann diferan vouchers e zot in osi lans zot mobile app. I available lo nou Apple Store pour le moman e pour Google i pe vini, me selman nou kapab ofer bann dimoun ki pe servi Android en akse kot zot kapab download sa app e konmans servi. So nou app i plizoumwen pour ede avek kominikasyon, parey mon pe dir ou, nou anvi vin kominik pli byen avek nou kliyan, ek bann lezot kliyan dan lefitir. So nou app i la pour fasilit sa. Kot ou kapab donn nou bann feedback, kapab rate nou servis, menm nou servis la ozordi kot Expo. E osi kontakte nou, anvoy zot claims, demann en quote pour en prodwi. Nou met sa app out there pour kliyan kapab servi. Nou pe rekomande ozordi ki zot al lo zot App Store e konmans download. Public Order Tactical Response Unit dan Lafors Lapolis, POTRU, ti ankor pe enstal zot e met an plas zot bann lekipman ki zot servi dan travay letan ki nou ti pase bomaten. Nou'n deside partisipe pour nou enpresyonn bann zenn, akoz i annan bokou zenn ki anvi join lafors. Me selman toultan ki zot pa ganny bann lenformasyon, zot pa pou zanmen vini. Zot pou reste deryer, pa pou konnen ki sa. Letan zot vin la, zot pou konn nou rol, fonksyon ki nou fer, e sa i ava ekip zot, pour zot konnen, si zanmen zot swazir pour vini, zot deza konnen ki sa ki nou annan pour fer zot. Nou sa group ki deal avek riot, e osi bann lezot travay ki regilye, i bezwen lasistans avek nou. So, nou ki la pour asiste regilye. Nou pa ryen backup. I annan dekwa pour vwar sa lannen dan diferan domenn. E zis pour atir ou latansyon ki demen bomaten ou pou kapab kontinyen vwar sa ki pe pase kot sa Expo Roche Caiman. Sa i dan progranm Bonzour Sesel ki apartir demen, Sanmdi le 27 Zen, pe osi konmanse dan wikenn. Bonzour Sesel Wikenn i ale pour 2 erdtan, depi 7 er ziska 9 er bomaten, Sanmdi ek Dimans. I pou pli enteraktiv e detant, kot dan kad son progranmasyon, lekip pou anmenn ou dekouver en pti pe partou, depandan lo sa ki pe arive dan pei. Legzanp demen, kot lekip pou al pas dan en pti pe letan dan Expo. Antretan, pli tar dan lazournen, sa dan ver 10 er bomaten, SBC pou annan en lot difizyon an direk sa Jubilee Expo. I pou pli detaye, kot nou bann zournalis pou al a pli profon dan bann diferan stall pour vwar ki zot annan pour fer, e sa pou konmanse apartir 10 er lo SBC 2. E prezan nou al lo en lot size, en skilptir fer avek disab e kouler natirel i aprezan debout dan lari kot biro Premyer Dam Bel Eau. Se Komite Dyaspora ki'n ofisyelman inogir sa premye skilptir, sa i apre ki trwa artis Endyen sorti dan Lenn in vin isi pour batir sa bann skilptir an servan disab e kouler natirel ki pa pou kree okenn danze ou risk pour lanvironnman. Sa sif 50 an laniverser lendepandans Sesel e Alec sa maskot i parmi bann desen ki lo sa skilptir la ki trwa artis Endyen in batir. Sa lide pour kree en skilptir la avek disab ti enn ki Premyer Dam Véronique Herminie in vin avek, me i dir ki i ti sirprann letan ki zot ti demann li pour fer sa linogirasyon. Mon pa'n zanmen ekspekte pour dir wi, nou lofis ti pou actually vin sa enn ki pou launch the whole Sand Art Project. So, parey ou vwar, i basically en sculpture ki montre kiltir nou Sesel, en pti pe sa linite, me Alec i feature byen prominently dan tou son splander ek son kouler dan sa sculpture. E mon vreman, vreman kontan dan lesans ki i montre nou en nouvo fason lar. So, mon krwar Sesel in deza annan oparavan, 10 years ago, bann Endyen ti anmennen, me selman premye fwa ki petet nou vwar li dan kouler. So, mon krwar it was, mon apresye lefe ki zot in fer li isi dan nou zarden, menm si pour en, nou dir sa, en striktir tanporer, pa enn permanan, akoz i ganny fer avek disab. Mon krwar letan nou regard petet lefe ki ganny fer avek disab, so konmsi si nou ti kapab konte konbyen gren disab zot in servi pour zot fer sa, nou ti kapab petet met annan diferan panse lo kwa sa ki i mean. Me selman in the end, pour mwan, i vedir linite, partenarya, e petet tou sa bann dimoun e diferan partener ki vin ansanm. E pandan sa 50 an, Tou sa bann travay ki'n ganny fer par diferan dimoun dan nou sosyete, bann ki avek nou ozordi, petet menm bann ki'n kit nou. So, Sesel i en pti nasyon, en pti demokrasi, e pandan sa 50 an, en kantite keksoz in ganny fer, e petet bokou dimoun parfwa pa ganny rekonnet pour sa servis zot in fer pour nou pei. E mon krwar petet sa skilptir, dan tou son splander, i montre en pti pe sa linite, sa partenarya ki'n anmenn tou sa dimoun ansanm pour fer Sesel sa ki i ete ozordi. Prezan pandan sa aktivite ti Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, Minis pour Spor, Karl Seebell, parmi lezot envite. Ti osi annan bann reprezantan komite dyaspora ki ti la, vi ki se zot ki'n vin avek sa linisyativ pour fer vini sa trwa zenn artis sorti Lenn. Sa skilptir la avek disab i enn ki pou mars ansanm avek proze maskot Alex Save the Days ki Premyer Dam pe organize pour 50 an laniverser lendepandans. Sa maskot in ganny mete dan sa skilptir. Chairman Dyaspora, Ramou Pillay, i eksplike kwa ki'n fer zot vin avek sa lide pour fer en tel lar parey ki reflekte lo linite ki egziste dan Sesel. En keksoz ki enportan, ou konnen sa, raw material is sand. Sand vedir nou, sand is a raw material in Seychelles. Nou, nou fer nou endepandan 50 an avek nou later. Nou later, nou disab. En disab ki pli prop ki dan lemonn. Nou le montre ki mannyer nou kapab fer en bon keksoz avek nou disab. Nou fer ek sa, nou fer nou bann manrmay, bann next generation, ki mannyer involve, se ki mannyer nou kapab fer zot kontan, ki mannyer fer zot enterese lo sa disab. Nou pou donn dimoun konman en egzanp ki mannyer nou kapab fer keksoz. Sa disab, sa de, trwa artis, 10 an pase nou'n anmenn zot pour Seychelles India Day. Nou ti fer en gro, de trwa landrwa, nou ti fer keksoz. La sa voyaz osi, nou ti anvi, nou le fer de trwa landrwa ki mannyer disab ki kapab ganny servi. Be la nou, mersi pour First Lady, nou'n konmans kot li. Byento nou pou anmenn en teacher, ki mannyer nou kapab train bann manrmay. Sak fwa nou annan en lafet, nou pou annan keksoz bor lanmer, dimoun i pou vizite, ki mannyer nou kapab servi nou bout disab, ki mannyer nou pou dir touris, nou annan sa pli prop disab dan pei, dan lemonn. Sa skilptir dan lakour biro Premyer Dam, i pa pou ni premye e ni dernyen ki sa trwa artis pou fer, me pou annan sirpriz ankor lo Mahé e lo Praslin. Ibrahim Afif ek Elsia Sinon, i le de zofisye servis piblik ki'n dedye pli long letan dan servis piblik sa dernyen 50 an, avek 49 lannen servis sakenn. Zot parmi plis ki 200 travayer servis piblik avek 40 an servis e plis ki Departman Ladministrasyon Piblik in rekonnet pandan en seremoni spesyal ki'n fer kot Sant Konferans Enternasyonal bomaten. Sa seremoni in mark klotir Lasemenn Servis Piblik 2026 e i pe osi koensid avek selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. En total 213 travayer servis piblik ki ti konmans zot karyer depi 1976, lannen lendepandans Sesel an montan, ti lo lalis pour ganny rekonnet pour 40 an ziska 50 an servis kontinyel e devoue dan servis piblik Sesel. Bann pli gran group in sorti dan Minister Lasante e Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. Sete bann minis e osi bann responsab Departman Servis Piblik dan Biro Prezidan ki ti prezant zot avek zot rekonpans. Zot tou, zot in ganny en sertifika. Bann par lao 45 an in osi resevwar en shield e le de avek pli long servis in osi ganny en hamper. 40 years is far more than a measure of time. It represents a lifetime of commitment, resilience, sacrifice, and unwavering dedication to the nation. It reflects thousands of ordinary days on which extraordinary service was quietly delivered, not for recognition, but because serving the people of Seychelles became a calling. When Seychelles became independent in 1976, our nation inherited great aspirations, but limited resources. The institutions we rely upon today did not simply exist. They had to be created, strengthened, and nurtured. Officers we honor today were among those who helped lay those foundations. They witnessed change, embraced reform, and ensured continuity through every chapter of our nation's development. Today, we celebrate not only your years of service, but the legacy you leave behind. Madanm Momoy in osi remersye tou travayer servis piblik. De zofisye ki'n ganny pli gro rekonesans i Manmzel Elsie Assinon ki'n annan en long karyer konman en ners. Travay ki ti konmans an 1977 a laz 17 an. Sete Speaker Azarel Ernesta ki ti prezant li avek son pri. Mon devosyon pour nursing. Apre mon kontan pour travay avek piblik, avek pasyan. So, kanmenm mon'n meet en ta challenges, me selman mon'n persyade pour mon kapab ariv sa 49 an servis. I pa'n fasil o komansman, me selman vi ki letan ou kontan ou louvraz, ou annan sa devosyon, ou annan sa motivasyon, ou pou kapab kontinyen. Ti ekspekte ganny sa rekonesans ozordi? Non. Petet pa de sito, mon ti konnen sa lannen la mon pou fini mon kontra, ki mon'n ariv 49 an servis, me selman mon pa ti ekspekte ti pou annan sa levennman koumsa. Mon santi mon fyer, mon santi mon kontan, mon santi mon ki kanmenm ou'n travay, ou ganny rekonnet parmi nou bann leaders dan Sesel. Le 31 Desanm mon fini, me selman vi ki mon ti sipoze ganny 50 an servis le 4 Zanvye lannen prosenn, mon pe demande, mon reste ankor 4 zour pour mon fer mon ron 50. Petet mon a met sa rikord. Msye Ibrahim Afif ti osi konmans son karyer 49 an an 1977. En long parkour dan medya ki ti konmanse a laz 23 an. Sete Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki ti prezant li avek son kado. Mon krwar ler ou konmans en travay, si ou annan sa pasyon pour sa travay, si ou kontan sa travay, ou pou kontinyen travay osi lontan ki posib. E mwan, mon ti a kontan remersye dabor Bondye Toupwisan, piske san son volonte, mon pa ti kapab fer li. Apre osi, mon bezwen remersye gouvernman. Mon'n konn gouvernman avan lendepandans, gouvernman apre lendepandans, e tou bann repiblik ki'n swiv. Ozordi, mon kontan, mon fyer ki mon'n ariv 49 an servis. E kwa ki ou pou dekrir konman bann pli gran lakonplisman pandan sa letan? Difisil pour dir, mon krwar mon peryod ki mon'n pase avek SBC. Akoz mon ti premye managing director SBC, e a 17 an, i annan plen keksoz ki nou'n fer. E mon mazin sa konman avek bann bon souvenir. Mon krwar i annan dimoun ki annan 50 an, akoz si ou byen kalkile, menm avan mon ti konmans ofisyelman, mon ti travay pour en an konman unestablished staff, ki vedir mon, vreman mon annan 50 an. Me selman ofisyelman 49 an. E ver lafen seremoni, ti osi annan en sirpriz pour sa bann zofisye, apre ki Prezidan ti devwale ki sakenn ti pou osi ganny en sonm 10 000 roupi. Departman Servis Piblik in osi rekonnet tou bann dirizan ki'n alatet sa departman depi an 1976 ziska la. Departman Servis Piblik i dir ki i pe get dan posibilite pour sa seremoni vin enn anyel. Nou kontinyen avek nouvel aprezan. Etidyan plizyer lekol in pas mesaz konsernan labi drog. Sa ti dan en lamars ki CARE in organize pour komemor Lazournen Enternasyonal kont Drog ozordi. Kot la, kat lekol in partisipe, sa i Perseverance Nord Primaire, Bel-Eau, Anse Etoile e Rivière Anglaise. Bi sa lamars se pour kontinyen sansibiliz popilasyon lo lenpak ki drog i anmennen dan pei. Sa lamars in fer letour dan zalantour Perseverance 1 e vin fini kot Kordgard, dan Kord, pardon, vizavi Kordgard. Sa bann etidyan ti pe anmenn bann board avek bann mesaz tel ki Say No to Drugs, Ekout Lavwa Bann Zanfan e osi Kriye a ot vwa, Dir Non Drog e Wi pour Zot Lavi. CARE in vin avek sa linisyativ pour ki manm piblik i kontinyen annan konnesans ki drog avek lalkol i pa bon pour lekor e ki nou devret dir non kan nou ganny ofer. Direkter CARE, Samantha Charlette, i dir ki sa lamars i en manifestasyon pour montre piblik ki nou devret pe dir non avek drog ek lalkol. Detrwa etidyan sorti lekol Nord Perseverance Primer i dir ki mannyer zot in vwar sa lamars. Aktivite, ok. Mon mars, ta mars, nou fer preski Perseverance antye. Prezan, e wi, ti fatige, ti annan gro soley. Mon ale, ok, selman. Ozordi ti gou marse partou dan Perseverance, ti annan en pe marmay fatige, soley for bokou, selman mon ti war li ok. Petet en pti pe, kwa ki zot in konpran sa lamars ki CARE in fer? Mon war ki CARE pe fer pour bann marmay ki ler zot grandi zot pa antre dan drog, e ki zot pa tro bwar lalkol, e ki zot pa bwar lalkol. Zot, se letan zot pou bwar lalkol, apre ki fer zot sou, apre letan zot pou al dan prizon, bann zafer, apre zot pa fim drog, apre zot pou kontinyen, kontinyen. E mon war ti byen gou, nou'n marse, ti annan ta soley, i annan marmay pe. Ti gou, ti annan ta marmay pe marse, pe kriye. No drugs. No drugs. Yes, life. Yes, say yes to life. Lazournen enternasyonal kont labi sibstans avek trafik drog ilisit. E nou CARE, tou le lannen nou fer sir ki nou komemor sa lazournen. E ozordi nou'n deside pour nou fer en lamars, pour nou sansibiliz popilasyon atraver nou bann zanfan kont danze drog avek labi sibstans dan nou kominote. Toultan nou rod bann keksoz en pti pe inovativ pour nou fer. E sa lamars se pa enn ki nouvo li, nou'n deza fer dan plizyer, dan lepase. E ozordi osi nou'n swazir akoz i en manifestasyon kot nou kapab anmenn maksimonm zanfan ki nou kapab. Nou ti'n deside pour nou annan apepre 200 zanfan, dimoun ki partisip avek nou. Me malerezman, parey ou war turnout i zis apepre 50% sa bann dimoun ki'n vini. So nou ti anvi anmenn maksimonm ki nou kapab pour fer sa lamars, pour fer tapaz en pti pe pli for, akoz toultan nou fer tapaz, kekfwa dimoun pa tande. E letan nou pe fer zanfan fer tapaz, kekfwa nou pe sansibiliz lakominote pour zot osi tande, tann sa mesaz, ekout lavwa bann zanfan, ekoute sa ki bann zanfan i annan pour dir. Pour konn plis lo servis ki Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, i ofer, sa lazans in organiz en legzibisyon dan laplenn Camion Hall. Sa aktivite in osi organize dan kad Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal ki tonm ozordi. Se atraver en legzibisyon ki bann manm Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, in demontre bann servis ki zot ofer. Manm piblik i ti kapab ganny plis lenformasyon lo diferan fason prevansyon servi drog e sibstans, bann tretman e medikasyon ki APDAR i annan pour zot kliyan ki lo progranm metadonn e lalkol, parmi lezot servis. Sa levennman ti pou komemor Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal. Lannen pase nou ti konsantre plis dan lavil, konmsi fer en pe plis awareness, koz en pe plis lo nou servis dan lavil, nou ti marse, nou ti fer lamars. E sa lannen nou'n deside pour nou kapab showcase pour dimoun vini e vwar ki bann keksoz, bann servis ki nou annan. Normalman nou pa zis reste zis en sel landrwa, nou annan nou group outreach. E tanzantan nou fer diferan outreach dan diferan distrik. E osi nou annan nou group prevansyon ek ledikasyon ki al dan bann lekol, al dan landrwa travay, ki nou share bann lenformasyon ki nou servis i annan. Dimoun in osi kapab benefisye avek en tes gratwit pour sida ek epatis, kot zot kapab ganny rezilta dan 15 minit. Ners e fanmsaz kot APDAR, Marina Norris, i eksplik lenportans pour fer sa bann tes. Tou servis ki ofer lo kote family planning dan Minister Lasante, ouswa dan en klinik, i ganny ofer kot APDAR. Nou ofer kontraseptiv, nou ofer pap smear, tou sa bann tes ki annan ki Minister i fer, nou osi nou fer. Apre nou fer bann rapid testing, parey nou annan pour hepatitis C, hepatitis D, avek HIV sifilis. I enportan pour dimoun konnen, akoz enn ler dimoun i tant pour reste deryer, i annan tro bokou sa stigma. Prezan ki ler ou fer levanter dimoun pa ganny letan trete, pa ganny sans trete. Ler ou fer levanter dimoun i mor, ouswa ler ou fer levanter dimoun i tonm dan full blown AIDS, ouswa i mars ek sifilis, hepatitis, zot spread. ki si ou vini ou get ou stati, ou kapab ganny ou latizann boner, anpes fann spread partou. Nou ganny nou bann kliyan APDAR ki vin fer zot tes. Me selman nou welcome lezot dimoun pour vini, vin fer zot tes. Nou laport ouver. Kontrer nou ankouraz bann dimoun, enn ler pour tir bann stigma, akoz lo nou klinik, enn ler dimoun i nonm APDAR, zot tann en pe per APDAR. Sa legzibisyon i osi met plis lanfaz pour dimoun annan plis konesans lo diferan kalite drog oubyen sibstans ki annan dan pei e son lenpak negatif. Lenportans pour manm piblik konn about bann diferan sibstans ki egziste, se pour zot kapab konnen, sirtou bann paran, si zot war zot zanfan avek en pti lenstriman, en senp pti lenstriman ki parey en pti marker, ouswa en pti boutey lesans, i kapab en vape. I enportan pour zot konnen, e la menm la ki nou'n anmenn nou bann leaflets pour donn sa ledikasyon. Lo kote prevansyon ki nou fer, nou an se moman lo kote vape, nou al dan lekol, nou sansibiliz bann zanfan, nou kapab fer li atraver bann sesyon 1 erdtan, 2 erdtan, ouswa nou fer li atraver bann diferan kestyon quiz ki nou demann bann zanfan, e nou profit sa letan pour montre zot ki danze letan en zanfan pe servi vape. APDAR in osi pran loportinite pour montre ki bann aktivite ki zot kliyan i fer pour ed zot sorti dan sa adiksyon. Bann prodwi ki zot in fer dan sa progranm in osi lo exhibit. Montre zot mannyer pour, par egzanp, nou louvraz agrikiltir, nou montre zot lakwizin, nou al fer bann pti marse avek zot, bann pti travay koumsa, zis pour zot, pour detann zot, konmsi pour bann travay terapi ki nou fer avek zot normalman. Nou pe fer sa pour zot, pour zot kapab demen sorti dan sa bann adiksyon, dan bann sibstans. Zot ale, zot al travay, zot ganny lanplwa pour zot. Sa legzibisyon i parmi lezot aktivite ki APDAR in fer sa semenn dan kad Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal. Madanm Batin i dir APDAR pou kontinyen fer bann progranm sansibilizasyon pour fer sir ki napa plis dimoun ki tonm dan adiksyon drog dan pei. E dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal, Prezidan Patrick Herminie in reafirm langazman gouvernman pour pran aksyon pour adres sa problenm, enkli atraver retabli Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon. Prezidan Herminie in dekrir labi drog ek sibstans konman enn bann pli gran defi sosyal ki annan gran lenpak lo lafanmir, kominote e sekirite nasyonal pei. In met lanfaz ki konbat labi drog i en zefor kolektif tou sekter lasosyete e in demann tou sitwayen pour travay ansanm e renouvle determinasyon anver sa lalit. In demann popilasyon pour travay ver konstriksyon en sosyete ki an sekirite, an bonn sante e rezilyan pour en Sesel san drog. E lo son kote, Chairman La Ferme de l'Espoir, Monseigneur Landry Ramaison, in dir ki sak dimoun ki pe lalit avek adiksyon i annan potansyel pour geri e rekonstri zot lavi. I dir ki atraver son progranm rekiperasyon rezidansyel, La Ferme de l'Espoir in temwanny progre ankourazan parmi bann rezidan ki bokou in reganny stabilite, bi e valer pour zot lekor apre 6 a 8 mwan. CARE in osi anvoy en mesaz pour sa lazournen kot i dir i zwenn kominote global pour reafirm langazman pour konstri en sosyete pli an sekirite, an bonn sante e en lemonn avek plis konpasyon, kot sak endividi i ganny sa loportinite pour viv san danze ki labi sibstans i vin avek. E touzour pour sa lokazyon, APDAR li i dir ki stratezi nasyonal i konsantre lo ranforsi kordinasyon e kolaborasyon pour kree en larepons inifye kont labi drog, an rekonesan ki napa en sel lazans ou kominote ki kapab adres sa size tousel. Dan kad sa zefor, Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon in ganny redinamize avek nouvo leadership e en misyon renouvle. Lazans pe sanze sorti dan ladministrasyon pasiv pour al dan lentervansyon proaktiv pour entrodwir bann progranm prevansyon ki baze lo levidans dan lekol, ogmant sansibilizasyon kominoter e moderniz bann lapros tretman ki vwar adiksyon konman en kondisyon lasante ki demann swen, konpasyon e baze lo lasyans. Komisyon ki pe fer lanket dan rayot ki ti arive prizon Montagne Posée pou donn en dat kan zot pou repran zot travay. Zot in dir sa apre ki zot in ekout temwannyaz zofisye lapolis, Enspekter Davis Simeon, ozordi. Enspekter Simeon ti responsab unit ki fer bann lanket dan bann ka tre sansib e serye parey trafik imen, kot souvandfwa i relye avek trafik drog. Dan son temwannyaz, Enspekter Simeon ti fer resorti ki Steven Mondon, ki son non in monte dan lanket ki pe fer, ki Steven Mondon ti pe enterfer avek lanket dan trafik imen bann Seselwa. If I'm not mistaken, the end of November, nou ti annan en meeting ek CP George, komisyoner ek nou unit, e nou ti dir li nou annan lanket ki annan pour fer ek bann sispe ki dan prizon. E nou ti pe rod fason pour nou, ler nou pou interview bann dimoun, nou pou ganny bann dimoun. Ti annan en kot Stephen Mondon ti pe menas son ex, e mon ti kontakte CP George, e nou ti dir li ki Stephen Mondon pe fer sa, e sa lanket ki nou pe fer i en pe sansib. E nou ti dir li pour anpes Stephen Mondon ganny, fer fason anpes li ganny akse ek telefonn. I ti pe kontakte Iran ek son girlfriend, e lezot sispe ki nou ti pe fer lanket lo la. Were you informed that this suspect had been placed in the isolation cell? Wi, si mon pa tronpe, wi, ti dir mwan Stephen, CP George ti dir mwan Stephen, a en moman ti dir mwan Stephen Mondon i dan isolation. What happened to his case? Son case ti ganny donn, ler ti fini lanket, ti ganny donnen Attorney General. I ti ganny sarze. And it is an ongoing case? Mon krwar, wi. Akoz apre mon'n sorti CID, mon pa'n swiv kontinyasyon sa bann case. Who was the authority that was feeding you with intelligence in order to carry out your duties? Se plis lentelizans nou ki ti pe donnen. Nou ti pe donn lentelizans Central Bank, nou ti pe donn levidans FIU, nou ti pe donn bann levidans ki nou ti annan bann lenformasyon, plizyer departman. E rarman nou ti ganny lenformasyon. If you were in Seychelles, how could you gather information in Iran, for example? Lentelizans ki nou ti anmase atraver lanket, nou ti kapab etabli kontak Dubai, mon'n deza dir oparavan, Iran, e pli gro problenm, Iranyen ti pe kontrol nou bann foreign exchange bureau isi. E sa nou ti arete, nou ti fer en case, nou'n arete, case i ankour. Ler nou unit in fermen, tou nou lenformasyon, mon krwar in ganny mete lo en shelf, personn pa'n take up. E sa bann lenformasyon, mon krwar pour en lot unit demen. Information. E i devret pran. I devret pran demen, travay lo la, menm si nou unit in fermen. I bann lenformasyon ki kontinyen ale, me i pa zis ganny mete en kote. I zis parey ler nou ti pran lofis. Nou ti anvi konpran ki ti pe pase avan nou fer lanket. E ler nou ti rod departman OCU pour nou ganny lenformasyon. Bann lenformasyon lo drog ti dan en warehouse. Prezidan in resevwar rapor anyel Komite Stabilite Finansyel. Komite Stabilite Finansyel in prezant son rapor anyel pour lannen 2025 avek Prezidan Patrick Herminie pandan en seremoni State House bomaten. Sa komite, ki enkli reprezantan diferan lenstitisyon finansyel dan pei, se pour sirvey defi ekonomik dan pei. Chairman sa komite, Gouverner Labank Santral Sesel, Caroline Abel, i dir parmi size ki'n sorti dan sa rapor, i menas par lentelizans artifisyel lo sistenm finansyel Sesel. Sa komite in rekonnet bann laspe pozitiv ki sa zouti nimerik i anmennen. Me anmenmtan, Madanm Abel in fer resorti son bann kote negativ ki fodre Sesel i prepare pour evit okenn problenm. Nou war pour dir avek lavansman teknolozi, i annan cyber security ki vin en pwen enportan. E osi nou bezwen fer sir ki nou bann lenstitisyon, ki bann lankadreman ki nou pe met an plas, ki bann lenstitisyon pe protez lenformasyon zot kliyan, e si i arive ki zot ganny afekte, ki mannyer zot pe reazir. E nou bezwen fer sir ki zot reste azour. So nou, nou bezwen fer sir konman en kominote ki nou konnen ki pe pase, e si i annan bann aksyon ki kolektivman nou bezwen pran, oubyen endividyelman nou pe pran zot byen boner, ki nou sovgard stabilite finansyel, akoz nou konnen pour dir si lenstitisyon finansyel pa marse. E dan konteks Sesel, sistenm banker i en konponan enportan, vedir larzan bann kliyan pa pou bouze. Touzour State House Beau Bassin, Prezidan Herminie ti donn promosyon sis zofisye Lafors Defans Sesel. Sa bann zofisye in ganny bann ran ki ale depi segon lyetnan ziska lyetnan kolonel. Parmi sa bann zofisye, de i sorti lo ran mazor pour vin lyetnan kolonel. Sa i Ivel Ernesta ek Hans Radegonde. Sa seremoni ti fer dan prezans Vis Prezidan Sebastien Pillay ek bann o zofisye larme, osi byen ki manm lafanmir. Sa bann solda i ganny rekonnet pour zot travay egzanpler ki zot in fer dan larme. Mon parkour pa ti tro fasil. I ti very challenging, me ou konnen, ek perseverans, ek sipor lafanmir, tou keksoz in posib. Dan ki seksyon ou ete, dan ki seksyon ou'n al training? Mon'n al training Naval Academy, Ezimala, e i Naval Oriented Course. Mon ti konmans larme an 2019, mon ti zwenn recruit. Apre sa, mon'n al Coast Guard. Mon'n fer 7 an Coast Guard, apre ki mon'n vin segon lyetnan. Mon ti konmans as en able seaman, apre mon'n fer navyoman, apre la ozordi mon ganny mon segon lyetnan. Ki mannyer in pase resaman, ou fek al en training, ki mannyer in pase? Nou ti konmans an le 28 Desanm 2025, sa course ti ale pour 6 mwan. Course li menm ti en pe tough, me selman nou'n kapab overcome, konmsi nou'n kapab fer li byen. Santez popiler Nizeryan Ayra Starr, ki pou perform pandan en konser lanmizik alokazyon lafet 50yenm laniverser lendepandans Lendi swar, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Herminie State House apremidi. I ti arive dan pei ozordi abor en vol Emirates sorti Lagos, Nizeria, an pasan par Lemira Arab Ini. Ayra Starr, santez sorti Nizeria, ti ozordi apremidi rankontre Prezidan Herminie dan prezans Minis Gancibel, Minis Amanda Bernstein ek Minis Wallace Cosgrove. I isi konman envite spesyal alokazyon lafet lendepandans. Ayra Starr i mye koni atraver lemonn pour son sanson popiler apele Rush, ki ti lanse an 2022 e ki ti fer li ganny en nomination Grammy. In fer listwar kot MOBO Awards ler i ti konport award Best International Act pour 2 an konsekitiv an 2025, 2026, ki ti fer li vin premye artis Afriken pour defann sa tit global. Ayra Starr, ki son vre non i Oyinkansola Sarah Aderigbigbe, i osi popiler lo Spotify, kot in vin premye artis Nizeryan feminen pour desot 20 milyon odyo spektater lo sa platform. I pou perform dan en spektak lanmizik ki pe fer gratwitman Lendi kot star popiler pandan lafet lendepandans apartir 7 er diswar. En spektak ki pou osi annan lezot artis popiler lokal, tel parey Tanya, Jolia, Pouso, parmi lezot. I'm so happy to be in the Seychelles. Your show is on Monday. What are we expecting? Expect Star Girl energy. Expect to have fun. Expect to dance, to lose your voice by singing loudly, and just expect to have a good time and celebrate this amazing time. If you want to see me sing, you come on Monday. And shout out to the Seychelles people. You guys are amazing. I just got in today and I feel all the love. So I can't wait to see you on Monday. How do you feel to be part of the Independence Day celebration of Seychelles? I feel so grateful. I'm very humbled, very blessed. I just met with the president, and just knowing he's a fan of my music makes me feel very, very blessed and amazing. Sa dife brousay ki ti pe pran Carana ozordi in fini tenyen. Okenn lakaz dan Zamerat pa'n ganny afekte, Portparol SFRSA, Terence Anfi, pe konsey dimoun pour respekte sa ban ki an fors lo met dife la pandan sa letan vandswet. Sa dife brousay ti pe pran lo en propriyete prive, Karana, North East Point. I ti konmans dan en landrwa ki ti'n defrise e ti annan en kantite dibwa e fey sek ki ti ankor partou ater. En zonm ki ti pe travay dan sa landrwa i rakonte ki mannyer dife ti konmanse. Ler nou ti vini bomaten, nou ti'n fouy de trou. Prezan normalman pour nou ganny fimye, nou bril sa bann fey sek kannel. Normalman, ler i fini tennyen la, nou bouze, nou al fouy en lot trou. E prezan, ler nou fini fouy sa de trou, nou fini brile, nou pa'n kontinyen get sa dife nou. Nou fouy trwazyenm trou. Be ler nou ariv lo trwazyenm trou, mon pa ankor met fey sek dan sa trwazyenm trou, mon tann kik, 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 kik. Ler mon gete, dife in fini tro bokou, mon pa kapab kontrol mwan menm, ler nou sey tenny nou menm, be ler nou sey tenny nou menm, menm ler nou bezwen rod lasistans fireman. Abe, ti pe netway landrwa pour kwa, plante? Nou ti fouy bann trou pour nou plant bann pye bannann. Prezan sak trou, nou bril sa ater, nou met ladan. Konmsi nou brile pour nou ganny sa lasann pour pas anba sa pye bannann. E nou pa'n ekspekte osi sa dife pour pran koumsa. Portparol Lazans Servis Tenny Dife, SFRSA, Terence Anfi, i dir ki zot ti ganny enformen ki ti annan sa dife ver 9 er bomaten, e toudswit zot ti deplwaye de kanmiyon ek 13 zonm pour al konbat dife. E once nou'n arive, nou'n vwar ki dife ase entans, kapab dir, i pou pas en bon pe. Be i annan en bon bout osi ki fireman in kapab met anba kontrol osi. Me selman nou pe ganny en pe difikilte pour nou ganny akse avek delo osi, akoz distans kot nou pe pran delo i en pe lwen, e nou pe servi nou bowser avek hydrant pour ranpli bowser, epi ranpli en lot nou masin pour kapab ganny delo. E sa i kapab met en pe retar dan nou loperasyon pour tenny sa dife. Nou pe ganny en pe difikilte osi avek divan osi ki ase for, ki pe pous en pti pe plis lo kote montanny, e sa pe ede pour fer dife pour pas en pti pe plis anler lo kote montanny. E la travay ki fireman pe fer se pour al en pti pe plis anler lo kote montanny pour kapab kontrol dife. Napa gro laflanm annefe, pe sa bann lafimen, epi anmenmtan nou a fer en pe balizaz avek lasistans bann lezot dimoun ki pou vin ede, fer sir ki i pa propaz plis ankor. Sa teren i an pant e ranpli avek bann gro ros kot bann zofisye ti bezwen sot kap. Pli tar, ver midi, serten manm brigad distrik Glacis ti'n arive avek gran kouto pour ede fer balizaz pour anpes dife kontinyen. E pli tar apremidi, sa dife ti'n fini tennyen konpletman. Okenn lakaz dan Zanmerant pa'n ganny afekte. Sa dife ki'n sape e propaz dan brousay i ariv la ki annan en ban lo alim dife deor ki Departman Lanvironnman in mete. So, si zot pa'n ganny okenn permi avek lanvironnman, i pli vo mye ki zot pa fer bann travay pour alim dife, bann louvraz pour alim dife, menm kanmenm pour netway zot propriyete. E nou advise zot pour, an se moman, avek letan vandswet, letan sek osi, pour nou pa fer sa bann kalite aktivite koumsa. Nou'n aprezan ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv nouvel spor avek Vitana. Pa bliye ki demen bomaten, zot pou kapab kontinyen vwar sa ki pe pase kot sa Expo Roche Caiman, e sa pou dan progranm Bonzour Sesel, ki apartir demen Sanmdi le 27 Zen, pe osi konmanse dan wikenn. E Bonzour Sesel wikenn pou ale pour 2 zerdtan, depi 7 er ziska 9 er bomaten, Sanmdi e Dimans. Ankor enn fwa, mersi pour tou dimoun ki'n swiv bilten la aswar. Pas en lannwit agreab. Bonswar.